Hürmetli Recep abi, bana tabi sizni dünyanın en mattur, en kurkan bayramlarının birisi Gayle bayrami. Gayle, mehabbet hem to'g'rilik bayrami bilan tebrik etamiz. Mana bugun da siz yaş kız, yaş shabik, yaş qizlar kebek matur etib bosib turasiz bizni, o'tirib turasiz bizning qarshida. Sizga esenlik, sog'lik tilaymiz. Har vaqtda mana shu bir-biringizni yo'latishib, anglashib, Gayle uşaqları bir qaşında sönməsin. Ballarınızın, unuqlarınızın quvonushlarini ko'rib yasharga. İşlik bo'lsangizdan xavf xatarlar, bala qazo ko'rmasin. Ballarınızın, unuqlarınızın shodliqli ovozlari bir qaşında üzülməsin. Dunyolarınız tinch, emin bo'lib, har vaqtda shulay eson-sog' matur yasharga sizga. Recep abay, Banat apa, sizni şoşa bugungi matur bayram bilan chin ko'ngildan tabrik etamiz. Mana Rossiya Federatsiyasi tarafından sizge şoşa ömür boyuna bir-biringizga to'g'ri bo'lib qolgani uchun, balalaringizga gina tugul, avuldaşlarınızga hem rayon kişileri için ko'rkam gaile bo'lib yashaganingiz uchun sizge medal jiberdiler. Sizni şoşa medal bilan chin ko'ngildan qutlaymiz. Alдағы günleringizde de mana şulay matur ettirib, her bir yaş buğunğa örnek gaile bulup yaşaganınız için rahmet hem şulay ettirip yaşarga nasip bulsun. Sizge pek zor rahmet. Şulay bir-biringizni ağır vakitlarda da bir-biringizni yaratıp bir-biringizni saklap yaşaganınız için sizning yaşlık vakitlarınız to'g'ri kelgan zamananın ağır vakitlarına evet. Şuna da qaramasdan siz bir-biringizni saklap, bir-biringizni yoqlab yaşagansiz. Matur ettirib balalar o'stirgansiz. Matur ettirib ömür davrında ishlagansiz. Qutlaymiz sizni. Mana ayya. Mansın tapaga. Nasıl sizga? Mansın sizge her vakitte de temli ettirip kaynar şeyler işer için güçteleş. Bana da sizni kutlayız. Siz indi görəsiz avulda bir görkəm kişilər, hem siz de etirgə oqış mühabbətdə bu sizdə günə buldu. Recep abi indi ol bir kişi kişi buldu, ömür boyu. Mində mexanizator bulub işlədi, ömür boyu bütün pişənləri tutub atırğan idi. Hem etirgə gerek, mınday toğrıqlı kişilər bitən bulmağandır da Recep abi. Sizdə oqış mühabbətdə, sizdə günədir bu. Belə şuna görə indi. Bana tapada bir heybət buldu, bizim de bir heybət buldun. Neler üstüne birgelep işledik. Sonra buna böyle kıyıkına yeni. Şulay oldu. Koridordan çıkarır sürgenler. Şulay istedir. Varsa da şuna göre Recep abi bana tapa bəxtli buluruz. Qayığı körege yozmasın. Mene şulay bir-birini saklap yaşarga emin olsun. Hürmetli Recep abi bana tapa. Biz sizni yaratıp şuşlaydıp indeşebiz indi. Siz bugünkü günde bik bəxtli Ebekey hem babakay eti eni. Siz bizning avulumuzning en hürmetke layıklı kişileri. Tıl veteranları bularak turmuşning oşisin tüşüsün totağan, il üstüne kelgan ağırlıklarını jingip, bolashaqdan o'qishiniqib bugungi matur turmushga erishgan büyük şahslarsiz. Endi sizning inge in qo'yib, bir-biringizga kerak bo'lib, tirak bo'lib, qo'lga qo'l tutunib, avulumuzga o'rnak bo'lib, 65 yil yashaugiz, ol o'zi bir botirlik, o'zi bir jingu, o'zi bir ulug' umr. Birga umr etu tan kultugil, davullar da qubaganda, jillar da, ne bo'lsa da yükning ağırlığın ko'targansiz birga imlarda. Şoltiramay turmay sovutsa, şulay deylar xalq tilinde. Şoltiragan, emma uvatılmagan sovutsa olar uyinde. Eye, uvatılmagan. 65 yıl matur etip sayraşıp ömür etkensiz. Recep abi bana tapa. Endi tağın uzak yıllar matur etip sağ selamet bulup porlaşıp yaşayın. Siz bizning jirligimizde en örnek gaile. Sizning yaşau rəvişigiz, balalarınızga bergen terbiyegiz bar tek suqlanığına tudurar. Sizge keleşekte sağ selamet, matur, tanış günler balalarınızın, unuqlarınızın bəxtin, tövfiqin көріп, mine şuşlay matur etip avulumuzda örnek bulup yaşayız. Hem sizge indi avul jirligi isiminden rahmet xatı tapşırabız. İkigizge birge birem.
Рәҗәп абый, Банат апа. Авылыбызның иң өлкән кешеләре, иң яраткан гаиләләр, иң яраткан әби бабайларыбыз. Сезне тимер туегыз 65 ел бергә тату гомер кичерү көнегез белән котлыйбыз. Халык ара гаилә көне белән дә сезне. Язмышның кырыс җиләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз гаиләсендә балалар, оныклар бәхетенә куанып яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, саулык, бәхетле көннәр телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗерен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфигын күрергә насыйп булсын әле сезгә. Гаиләгез тигез, имин булсын. Яшәгез тигез әби бабай булып, бер-берегезгә ныклы терәк булып, кадерле әткәй һәм әнкәй булып, балаларга һәр чак кирәк булып. Ходай үзе насыйп итсен әле сезгә парлы яшәү, парлы гомерләр. Бәйрәмегез белән сезне һәм без Иркәнәш мәдәният йорты исеменнән сезне котлап итәбез. Рәхмәт бар, узганы бар, өчен дә. Зур рәхмәт.